anglong news channel along berta than pon che bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini aberta angton pen archuponik tha missionary pen sang ki hum thu boma jok langroi langjeng hinupon la lakha in koira pho nilip constituency ke parlo along missionary pen sang ki hum akile kilet ong chot pen jok langroi langjeng kivirji angring thetan khangjang Lasi nonamat forest department atum chelang dunde lipute mo langkete ahut anke rong alom nang ingbak saiji anbak arukomdo Lasi nonamat mission penabangke khangdunde lipute labang sokisung chitong nang koktahan atheki langroya bang thengsong chibat bom tanglo Lapen sangki ke pon agaria bang dang trok pulo te bon sita ladaka bangke dang ke pensita me pon bomlo Lasi towar hai hoi seta henupon daprang titi Lasi forest department atum kilang parsik chat asonte mesenji atheke aron penabat asai saidesi karbi anglong autonomous council pen prabjin pen kimisen asai dengpon serak re lipute mo aphia kai ke sangti harlong theng pi theng phrang kivir deji aphan der delopusi ki ongdung adradatum chithan po Lasi forest department kilang chari ponatum lapuan mission pen sangti kapapur pon longarate meaning pen tong order doma inglong angsong bithe mission pen sangti kapapur lapen JCB lapen dumper truck ada krehini pen sangti kapapon long aputha ke bokterai arong arwaratum benta arjupon mini alam luputa chithanpo Nilip Chokeala pen R1 Teron report Karbi Anglong News Channel Adom Karbi Anglong Nilimen Arwan Teron Bini niligedu lagi nilip lakhain ko rapho nilip constituency ke parlo labang so adim se nilidulo ben nilip piposi ladak do nang kokma lapen piposi nilip labang so berta rib nang kokma kawar nang kokma pulote ilitum dak nilip long forest ahormu mat forest ahormu lahai ahormu Ili council pensi kagos pen ni pilo lapen order pen ni sitami council pensi litum pilo tibon sitami non ladak penangan kius aron pen asapu lapuson ke chiprek pon ajasi ili forest aramu ke pon la sonjat duko lasi aku ilitum Karbi Anglong council pen machinery ahormu pen use long le Lapen gari sitame se dang truck penang parke gari le sang tipo nong le pulai do la si kesomana dim long bangke dang kep duk pen ke pon ta dukok lapen sang di pur dim long pen sitame machinery pen use long le pusitame along pen ki use la poson dukok la si ili council pen a hukum mate mane cingki dam pensi la bang so a hukum ke ki piloma pu arumeme Karbi Anglong ke thege dinga tum phan sei camera person han paklang tha non la dak bang ke amendo council pensi litum text council phan text pilote ma setami ki phura son pen ne hormuan bang so machinery si jo sanse la si la puta chok lo ma mante aron chok chelo ma mate la dak non ki ke do bom a forest atum tong hukum gi piloma la pen alang le tum forest atum chithek long le lang ma la dak la puson si klembom lo pu la si nili jasmet la bang so Karbi Anglong News Channel pen nai tum han ke pachini kangtung ke lapan hello pinia berta ladak pena berta lapan si kiri bilo dumi thami kawang thu kadong Habirong phar arong along Sinod Lekhe LP School Pualong teacher Uday Kumar Saikya Chedam de Pinpen Bainong Dengbom Aru ni phai kripo ningkan surihini ra inkora clear ni lakhain kora trok Duabarguri MSC constituency angkang diring polling station under Habirong phar arong along mate Sinod Lekhe LP School along teacher Arni Sibakta Chedam de Pin
Pierthia tha ke thekere lapen doctor engineer officer lapen kaprek department le claim dun setami ke chengsi ke education thekvek nangji lapen education ta foundation mesenangji lake LP school pensi kacharli chengponangji lapen mesen school hem mesen kijunalang dovek nangji lapen kaita teachers staff atum chedam vernangji anloplote karbi anglong arwada tumta paprang dunvekji Sitame non ke diring pooling station under Habirong Park mati Sinot Lake the LP school ke teachers matsi chedam de pin an ningkani sipen gunok shabahu chedam chot titi Sitame karbi anglong angkang pita quality education pusi Hong Kong lo Sitame non ke nadlo quality education ke lapen education EM Richard Tokbi amethang constituency lo Lasi Sinot Lake the LP school head teacher upon EM Richard Tokbi Langding Puma Lapen Kaperi Aretma Sinot Lake the LP school ke diring pen kilometer po anvedlo Seta Lothan bang amithanga sai kachidam de det puke manghu mimi Lapen student atum heno laplo puta hawar arwada tumpen ningje pon ringti Jongdam me teacher ta ningkan kang team hem do kokpen bainong chochot Uday Kumar Saikia Phan Education EM Richard Tokbi Langding Puma Lapen Sinot Lake the LP school a teacher Phan Phere Pik Bon Puta Hawar Arada Tumpen Chethan Pon Ringti Dua Burgri Pen Edverson Crow Report Karbiang Long News Channel Apang si Karbiang Long News Channel kaching hon pen nangkilang dunwa araton punai kadam dipajerlo kadam Dilimen Edverson Crow Aning lain tengah itu pani si kerang sot lapen project aberta nang kewan pi bom son thosi pinili thota ni tum Karbiang Long News Channel pani si aberta nang kewan jipan si nili arjabik lo pinang itu pan aberta nang kewan pi jiabang ke isi ningduk po kipudam na thege alam thege la pui khalo non nakai pulutang te logo charlie si akenang sot ke charlie yong si ave pulutang te pu thembe kangting son si plan pasi la sona hut Karbiang Long Autonomous Council Atumpen lapen empat me education yang recharge tok bi alali pinan ka bor ido osomar logo charlie ahin na thu paplang pon ang jipu atok anu ka do ka betame paplang pon pignangji Karbi atum tame logo charlie ahin pu kamatha pon pen pinan alali ka bor ipon ason se thekpon long lapen alali akam tame claim pon stame isi ladak ningdu ka bang ladak lakhang ko thok dabar bagre mesi contency ke parlu ladak diring pias ang kangalong Tapu inglong anatu ho ladak klenglong pararong putapu lapen habirong pararong ladak Sinot LP school pui humdo asila bangsu school along bangke non teknologi ladak student sobar domave kopia posi ladak student sobar avedet tapi nampak time ladak school hemi ini teknologi ladak ting anta hinulaplo lapeda kadok kobe jo ang hap tame ni tumupe na kahumria ting la so ting amalo hap he tapi nampak time ladak Haan kitu na hamta ladak do laputa la sontak thaklo ingram su malo masi ladak pini ge lu ke thanang ji ani lo la pen school ke do nang ji ani lo pini ke sunday ani puta kali la pen part me huriba la puta kali pini ke non por ke along tin school along bangke lo ke than teacher tum do de sang selo sita mela dak ni tumanga thaklong mang humi me bang kala phelo etum beta kajulong teng pena humri lo sikona lam hok mai tum bang lo etum dangna thaklong teng pro te ladak teacher ave posi student ta bang vedalo athe student to somata mela da edini na kichu ithap to bang tumte ase ladak loga than bang do pusini to majulong ase ala li pinana ning kan pen ladak loga than a kudo kita me pinana ning kan me tamero song ka chi bang we kan si mo tiba para ladak bang me pusini to beta julong Pasi ningdu gumbi ala le education yang recharge to we pan amehang pui kividu dan sansi tekponong athebang ke education yang recharge to bila an ka chipaduk lo je atok anu tame school anathu logo chali anathu somar tu thekrangji renangji pejo ka chipaduk chipala ala tum asona son keron pon sai huya ta lang tum teng polo misri non hejong misri jam ke pas tu mapan da pen second year ke pas tame ala ke joy tangka persa ka pen ka chirab ji polan tu pangdak polo hai wa tabe thekrangji pena joy ni se ala tum lang polo tame na pusono no teacher tam tame nong nam tame pipon bom lo tame la daga teacher ba ke ak joy si chopon bom so si thekponong athema bang ke education ya recharge to bihino burat ke pa puji phansi ala ni claim long ma buta matha dame mi na puson si claim long lo pusi ni lihin ba jong pone ji athema ke bang bidak
dang sonte sumar pini ni ladak ni tum Isia Hawar Paching Thurchi Pulote Aprangsi Towar Hello Karbi Anglong Autonomous Council Arta Ninkan Trok Sikya Prahini Pleng Etlo Sita Non Puanta Apar Diopani Ahawar Ing Han Langbung Atowarsi Cheleng Dun Bomlang Harlong Kiroy Adampar Tragatum Arniwangta Kacheleng Chimit Medet Penajok Bang Sotowar Langroy Pamande Lang Ikta Laki Langroy Mamati Rat Kacheleng PWD Atowar Iglo La so atowar lapen ahawar laki keche aso tumle kedo arong kali laki karbi arada tumsi kedo jongsi bangso ahawar keche aso atum arong do puasonte bangso atowar pini inghan lang bungadim ke black topping atowar si theglong ta haiji bangso atowar laki apar diopani iglo nh atowar pipen kilometer phi mate kilometer pho anbaksi dolo an parta la so atowar laki ling road kali Laki PWD Atowar Tulang Non Malom ke Arvele ke Jang Aret Putakali Seta Atowar Langroy Sonsi Pamande Tangte Bangso Atowar Hadak Arat Kiso Kiun Eahud Ambulance 108 Lapen Kaprek Agaria Tumapan Hang Dampen Dam Unjima Laki Munti Mimi Alam Pinpur me Bangso Atowar Hardong Kiroy Dampar Tragatum Arniwangta Kacheleng Chimit Mededa Joksi Towar Phalang Nulo La Soa Joinesi Radatum Kacheleng Dun Sungprunglo Karbi Anglong ke Towar Ahin Jingthur Olopute Kolo La Heloma Kachingthur Ang Theke Keletong Thek Thepuke Chobaya Sonsi Mande Athe Karbi Anglong Autonomous Council Arta Ninkan Troxike Prahini Sose Pleng Edlom Bangso atowar kahino parpika jok hadak apar diopani LP school along lo thanbang atum sitame bangso atowar ajoine barla apor hut lo ke thanda mahut penang an kisung chetong nang pusi thanbang atum pherang ke thengno thanpo an parta apar diopani LP school adung het sangti kipur akor arki ke the parpika jok lo ke thana hut kasik sakdo Athe lo than bom ahut ase kachar julong chiaphan akisung do puta than pon lasi ajat punon towar abang mesen kacheleng long chiaphan Karbi Anglong Autonomous Council team ke Japon CEM tuliram rong hangaphan ningak longpen chuning rialam the chepaklang News Text Report Karbi Anglong News Channel Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu